Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ақыҭа ахаԥеит, Лыхны ақыҭан икуп аҩнатә ԥсаатә ҭаха рызымҭоз агыгшәыг. Аепоха иацәыӡыз ахаҿқәа, ацәыргақәҵа Камантәи аԥшьаҭыԥ аҿы. Аӡы ржәтәы аанкылатәын иажәыз аӡымҩангагақәа рыԥсахразы. Иахьа Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит адепутатцәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, адепутатцәеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршбеи реиԥылара. Аиԥылара еиҿнакааит ахыхьчареи ашәарҭадареи рзы Жәлар Реизара ахеилак. Атәыла аҩныҵҟатәи аусбарҭа ахаҭарнак адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит ацәгьоурақәа рыԥырҟәҟәаразы имҩаԥысуа аусурақәа ртәы. Убри инаҷыданы Жәлар Реизараҿы иалацәажәон аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусура. Иахьа Камантәи аԥшьаҭыԥ аҿы имҩаԥысит афотоцәыргақәҵа «Аепоха иацәыӡыз ахаҿқәа» захьӡыз. Ацәыргақәҵа аҵаки уи иаанарԥшуа ахаҿсахьақәеи Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Камантәи аԥшьаҭыԥ аҿы имҩаԥысыз Романоваа рдинастиа зку ацәыргақәҵа еиднакылеит 30 фотосахьа. Ацәыргақәҵа автор Бела Абаева 20 шықәса инарзынаԥшуа, еиуеиԥшым атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ақалақьқәа дырҭааны, афотосахьақәа акакала еизылгон. Ацәыргақәҵа еиднакылеит Романоваа рҭаацәара аҩныҵҟатәи реизыҟазаашьақәа аазырԥшуа афотосахьақәа. Автор Швеицариа инхоз Романоваа рхаҭарнак дыԥшааны, афотосахьақәа реиҳарак еизылгоит. Нас дара агәҭылхуеит, иҷыдоу асаркьал хы иархәаны, ақьаад аҿы дара иршәу амаҭәа аԥшшәы асахьа ицамкырц азы. Романоваа амузыка аганахьала аҟазара злаз ҭаацәаран. Ацәыргақәҵаҿы иҟоуп дара рнотақәа рфотосахьақәагьы. Аколлекциа еиднакылоит аимператор Александр Аҩбатәи Константин Романов уҳәа рҩымҭақәа. Дара Романоваа рҭаацәара анааилатәалак инарыгӡоз ҩымҭақәан. 130 шықәса раахыс аӡәгьы имаҳаӡацызт. Анотақәа рфотосахьақәа ҳамҭас иазаанхоит Камантәи аԥшьаҭыԥ. Аоператә шәаҳәаҩы Альдо Нацгәы иналыгӡеит Урыстәылатәи аимператор иаԥиҵахьаз ашәақәа руак. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аизыҟазаашьақәа шарӷәӷәо, аринахысгьы ишацҵатәу. Иоанн Златоуст ихьӡ зху Камантәи аԥшьаҭыԥ ахылаԥшҩы Аб Игнати, Аԥсны иҟоу Москватәи аҩны ахаҭарнак ҳамҭас илиҭеит аԥшьа шәҟәы. Патриаршее издание Библии. Вот у нас несколько экземпляров этой Библии. Один экземпляр попадёт в Дом Москвы, чтобы вы пользовались. Спасибо. Да. Ацәыргақәҵаҿы иара убас Константин Романов ишәҟәи аимператор имшаԥы кәтаӷьи дырбан. Аҳ Николаи Аҩбатәи акырынтә Аԥсны даҭаахьан, Гагра Ольденбургтәи апринц ибааш аҿы Аԥсны анҵыҵ еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи аҳцәеи аҭауадцәеи еизигахьан. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟан аԥсуа ҭауадцәагьы. Ишыжәдыруа еиԥш, аҳ Никәала ихьӡ Аԥсны иӷәӷәаны ирдыруан, избанзар, аҳ Никәала даара бзиа ибон аԥсуаа, аԥсуаа жәлар бзиа ибон, пату рықәиҵон. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, аимператорцәа рхан аҟны Петербург инхон аԥсуаа, уагь аҵара рҵон, Пажески корпус аҟны аҵара рҵон, аӡәымҩыкгьы Чачаа, Ачаа, аԥсуаа ҭауадцәа, аԥсуаа аамысҭацәа. Аха зегь раасҭа лымкаала ахьӡ-аԥша лыман еицырдыруа аҳкәажә Мери Чачба. Романоваа рдинастиа аӡәыкымҩакәа, ҩыџьамкәа Аԥсны иаҭаахьан. Аҳ Никәалеи аԥсуа жәлари реизыҟазаашьақәа иӷәӷәоуп, аҭоурых ӷәӷәоуп, реиԥыларақәа рацәан, аха иахьа имаҷны ирҳәоит. Ҳара иаҳҭахуп ирдырырц абри Романоваа рдинастиа Аԥсны лымкаала бзиа шырбоз, пату шақәырҵоз. Ацәыргақәҵа автор Бела Абаева акырынтә Аԥснытәи Каман аӡбахә лаҳахьан. Ари аҩбатәи цәыргақәҵоуп лара лзы. Иара мҩаԥысуеит апроект «Аимператорцәа рмузыкатә коллекциа» ҳәа аақәа ирҭагӡаны. Бела Абаева Каман аӡбахә егьырҭ ажәларқәа дырҳара хықәкыс илымоуп. Анаҩстәи лцәыргақәҵақәа мҩаԥысуеит Москва, Париж ақалақьқәа рҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иџьоушьаша хҭыск ҟалеит Иацлыхны ақыҭан. Араҟа иркит алеопард ҳәа изышьҭоу абжьасхкы. Иара ақыҭа анхацәа рылаԥш иҵашәахьан мчыбжьқәак раԥхьагьы. Усҟан гәҩарас иҟарҵеит ари иҳаҩсыз ашықәс азы Шәача ашьхарахь иаужьыз алеопардқәа хԥа рахьтә руак ауп ҳәа. Иазгәаҭатәуп ари агыгшәыг хкы Кавказ аҿы аҿиара дшазҿлымҳау Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада Владимир Путин. Аха убас шакәугьы, анхацәа алеопард рымкыр ада ԥсыхәа рымамызт ахымҩаԥгашьа иахҟьаны. Уи анхацәа ирнаҭаз аԥхасҭеи анаҩстәи аԥеиԥши Саид Џьарсалиа ианҵамҭаҿ. Мызкы еиҳаны иҵуан Лыхны ақыҭа анхацәа рыҩнатә ԥсаатәқәа акы ирцәафоижьҭеи. Дара ражәақәа рыла, уахынла гыгшәыгк абжьы цәгьа раҳауан. Раԥхьа акәны ари абжьас зылаԥш иҵашәаз бгалаџыз џьыршьон, иашьҭашәарыцозгьы ҟалеит. Аха знык-ҩынтә лабҿаба ианырба, аҭыԥантәи анхаҩы Вадим Хынтәба уи акразы иҵанакуаз адгьыл аҿы акаҭа аиргылеит акәты ҭакны. Абгалаџқәа рацәан ара, абгалаџқәа иргоит ҳәа акәын ҳагәҭқәа, ҳгәы изаанагоз. Нас лабҿаба ианаҳбо, шьҭа ари закәыз ҳдырт. Акыга клетка ҳәа ижәбаз, амни иҟасҵеит, аҷкәынцәа сыцхрааит, иааганы абра иҭаҳаргылт. Нас иаха абас акәтыбжьы нга, сыҩны санааи, акәтгьы уа иҭатәоуп, иаргьы уа иҭатәоуп. Абжьас ахьынеиааиуаз акәша-мыкәша инхоз анхацәа уахынла аҩны бџьарда идәылҵуамызт. Рырахә иалакьысӡомызт, аха акәытқәеи ашәишәиқәеи бааԥсыла ирчычеит. Иааизакны мызкы аҩныҵҟа 100 рҟынӡа аафеит. Абра акәты ааннакылон аҵлаҿынтә, сара аԥенџьыр сыҳәҳәон, алақәа ҩнан, абра атрымҳәа ихыԥан ицо. Ҳгәараҿы инеины акәытҵара ԥнаҽит, уа акәтқәа итәаз зегьы ықәнахит. Нас акәтқәа шәан аҵла ихәнеит, аҵлагьы хәнаны илбаанагон. Анхацәа Азиа аԥхьатәи алеопард ҳәа изышьҭоу абжьас хкы шыркыз анеилыркаа, ҭелла адырра ҟарҵеит Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсаррахь. Урҭ рыҽрымардеит Шәача иҟоу Кавказтәи абиосфератә ҳәырԥсарра аусзуҩцәа. Адырра шроуз еиԥш, аҳәырԥсара аусзуҩцәа Лыхныҟа иааит. Раԥхьаӡа уи иашьалхны Москваҟа анализ азы ишьҭтәын, убри аҟнытә акаҭа иахьҭакыз арцәага ахәшә аларҵеит. Абжьас андырцәа ашьҭахь аспециалистцәа иҭыган иахәаԥшит, алымҳаҿгьы иамаз адырга рыԥшааит. Дара ражәақәа рыла, иҳаҩсыз ашықәсазы Кавказтәи абиосфератә ҳәырԥсарраҿы иоужьыз алеопардқәа хԥа рахьтә руак акәхеит. Аԥстәы аранӡа иахьааз џьаршьеит, избанзар, агыгшәыг ахьоурышьҭыз аҭыԥ аҟынтәи Лыхны ақыҭанӡа 100 километрак инеиҳаны ибжьоуп. Аҵарауаа ишазгәарҭаз ала, алеопард ауаа рахь ицәырҵит урҭ ирышьцылан азы. Уажәшьҭа, иааиуа амшқәа ирылагӡаны, иара ушьҭхоит Шәачатәи аҳәырԥсарраҿы. Саид Џьарсалиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаԥҵоуп Аԥсны икоммерциатә маиҿкаарақәа рассоциациа. 13 еиҿкаара еидызкыло ассоциациа хықәкыс иамоуп агәыҳалалра, асоциал, акультура ирыдҳәалоу апроектқәа аус еицрыдулара, ауаажәлар рырҿиара ацхраара, аиҿкаарақәеи ауаажәлар ринтересқәа рыхьчара. Азеиԥш еизара иаднакылаз аӡбамҭала ассоциациа ахантәаҩыс далхуп Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахада Сонер Гогәуа. Аԥсны икоммерциатә маиҿкаарақәа рассоциациа иалаларц зҭаху рзы ашәқәа аартуп. Арҭ амшқәа рзы Аҟәа ақалақь аӡыканал иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа мҩаԥнагоит иажәыз аӡыржәтә мҩангагақәа рыԥсахразы. Аҳабла ҿыц аҿы аусурақәа рымҩаԥысшьа ҳкорреспондент Нала Чхьынџьериаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц ахь уназго амҩаду ала Аҟәатәи аӡыканал ишаԥу еиԥш аусурақәа ирҿуп, ирыԥсахуеит иҵоу иажәыз аӡымҩангагақәа. Урҭ ҭбаарала 800 миллиметра иҟоуп, аура ф-километрак инаӡоит. Ари атруба уажәшьҭа 50 шықәса еиҳаны иҵуеит атруба, уажәшьҭа аҭагылазаашьа даара иуадаҩхеит, ауаа аӡә рыҭара уадаҩуп, иана ара иацәцоит, жәаџьара еиқәҳаршәхьеит, ари уаҳа алшаӡом, иара аҿыц аԥсахра ҳаҿуп, аҿыцгьы умԥсахыр ауӡом, уи аҭагылазаашьа ҟаланы иҟоуп, аҿыц ахьҳаисыроуп. Ашьыжьӡа асааҭ 7 рзы аусурақәа напдыркразы абригадақәа иацы рҽеиқәдыршәахьан ажәытә ӡымҩангага ахаҭыԥан аполиетилен иалху ахь аиасразы. Иааидкыланы аплан ирзарбоу аҿынтә абжеиҳарак рыԥсаххьеит. Аҟәа аӡыканал аиҳабы иажәақәа рыла, аӡы зныктәи аанкыларала ф-километрак аԥсахра залшаӡом, убри азы ауп аамҭа-аамҭала ауааԥсыра аӡыржәтә зрымырхуагьы. Уаха асааҭ 3-нӡа аӡы роуӡом, нас аӡы рмоура, нас ари хәыҷык ажәларгьы аргәамҵыр ауеит, аха иара амнымкылаӡакәа аҵашьа ҳамаӡам. Избанзар, ара атруба ԥшьыџьара еиԥыршьроуп иахьа. Иахьа иԥушьуа ари аӡкәармак аҟамзароуп. Аӡы аҟанаҵ асварщик ус изуӡом. Убри азыҳәан иаанаҳкылоит. Аҟәа аӡыканал аусзуҩцәа заа иҟарҵахьаз алаҳәара инақәыршәаны ауп аус шыруа. Уаха асааҭ 3-нӡа рыҟаҵатәқәа зегьы ирыхьӡаны аусурақәа хдыркәшарц ргәы иҭоуп. Уи азы аус руеит ҩ-бригадак. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла ԥырхага ҳәа акагь рымам. Хәыҷык аамҭа ҳгаргьы, ажәлар ианахәҭоу аӡы ҳазрымҭаргьы, аӡы ҟалоит, зегь маншәалахоит, аусқәа цоит ибзианы, иҳацәгьам, акахьы икылаҳгап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аӡыканал аусзуҩцәа ирҳәоит ақалақь аҩныҵҟа ауааԥсыра аӡы рымхра ишаламгаз, избанзар уажәтәи аусурақәа уахь иаҵанакӡом, аха аҩнеихагыла дуқәа рҿы аӡы амчхара маҷхар алшоит, рҳәеит дара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа ашықәс алагамҭаз Аԥсныҟа ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы еиҿкаан алитераторцәа ҿарацәа аус рыдуларазы акомиссиа, иара убас алитературатә клуб. Уи напхгаҩыс дамоуп Заира Ҭхеи-Цыхәԥҳа. Убри инамаданы абаҩхатәра ҿыцқәа раарԥшразы ҳтәыла ақалақьқәеи араионқәеи рҿы ашкол хәыҷқәеи аҿари алархәны имҩаԥыргоит раԥхьатәи асеминар еилацәажәарақәа. Очамчыра имҩаԥысыз аилацәажәара далахәын ҳкорреспондент Алиас Қәарсаиагьы. Араионқәа рҟны ҿыц аҩра иалагаз еидызкыло алитературатә клубқәа анеиҿкаахалак иазгәаҭоуп 2018 шықәса алагамҭазы Аԥсны алитераторцәа аҿарацәа раԥхьатәи рсеминар еилацәажәара амҩаԥгара. Абас ала, амилаҭтә литература иаҵагылоу аҿар рааӡара, арҿиарахь амҩа рзалхра, иреиӷьу рҩымҭақәа алԥшааны ркьыԥхьра. Сынтәатәи ашықәс ҳанҭалоз ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы убыс иҳаӡбеит. Нас, ишыжәдыруа, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, алитература ҿиароуп, абиԥарақәа еиҵагылоит. Абри апроцесс ҳаргьы, ҳәарада, аԥхьа иргыланы ҳалахәзароуп. Убри аҟнытә ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы иаԥаҳҵеит ҿыц аҩра иалаго алитераторцәа аҿарацәа ирызку акомиссиа ҷыдақәа. Соответственно, Аиҵыхәԥҳа аԥшәара алҭоит. Убри инаҷыданы убыс иҳаӡбеит араионқәа рҟны алитературатә клубқәа еиҿаҳкаауа. Уажәазы ашәҟәыҩҩцәа реидгыла еиҿнакаауа аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵан Очамчыра. Иахьа Очамчыратәи ашкол-интернат аҟны еизеит араион аԥсуа ашколқәа жәпакы реиҳабыратә классқәа рҟынтәи алитература иазҿлымҳау, агәырҵҟәыл ҷыда змоу аҵаҩцәа, иара убас арҵаҩцәа, араион аҵара аҟәша анапхгареи уи аусзуҩцәеи. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу, апоетцәа Анатоли Лагәлаа, Терент Ҷаниа, Гәында Кәыҵниа, Гәында Сақаниа Очамчыратәи ашкол-интернат иаҭааит. Асахьаркыратә литература иаҵанакуа ахәыҷтәы литература убрахь иналаҵаны, хыԥхьаӡара рацәала ашәҟәқәагьы рызнаргеит. Аиԥылара актәи ахәҭаҿы Очамчыра араион еиуеиԥшым ашколқәа арҵаҩцәа рхатәы жәеинраалақәа ирыԥхьеит. Сыԥсадгьыл ԥшӡа бзиа избоит, саԥсны даара исгәаԥхоит, уахьцалакгьы зегьы ԥшӡоуп, амшын цырцыруеит, ажәҩан цқьоуп. Аԥсынра сынхоит сара, бзиа исзымбо сгәазхара, сеиҷаҳауеит са сбызшәа, иацуп аԥсуа иҟазшьа. Ҳҵеицәа аиааираз еибашьуан, рхы иамеигӡа ԥхьа ицауан, ажәыларақәа рҿы иҭахауан, ҳа ҳаԥсадгьыл рыхьчауан. Ҳаԥсадгьыл ԥшӡа ҳара иҳтәуп, ҳбызшәа хаа ҳнапы иануп, иаҳзеиқәзырхаз иҭабуп, шәҿаԥхьа схырхәарцгьы сҭахуп. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иқәгылараҿы аиқәшәара иалахәыз ирзеиҭеиҳәеит хықәкыс ишрымоу абаҩхатәра ҿыцқәа ралԥшаареи наҟ-наҟ азы иааиԥмырҟьаӡакәа аимадареи аусеицуреи рыбжьаҵара, абаҩхатәра злоу рҩымҭақәа ркьыԥхьра, убри алагьы алитераторцәа ҿарацәа реиҵааӡара. Аиқәшәара хыркәшо иацҵан апоезиа аныҳәа, шьҭа ажәа рыман асасцәа. Зҿлымҳара бзиала иазыӡырҩит ажәеинраалақәа ирыԥхьаз апоетцәа Терент Ҷаниа, Вахтанг Аԥҳазоу, Анатоли Лагәлаа, Гәында Кәыҵниа, Гәында Сақаниа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уаҵәы ашәшьы хылоит, уахынла ақәа алеира алшоит, ҽынла амш еилгоит, уахынла 11-13, ҽынла 19-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.